saa sya vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendo wa saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũkũkwetea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Maũvoo ndũtũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũndũũme Tala kũawa kwa kũvĩvw'a nĩ ene nthĩ ya Kitwe na ng'ombe mũonza sya ũng'ei. Ĩkundi ya TIFA yĩasya kĩlungu kya 84 ĩũlũ wa 100 kya Akenya nĩ avinyĩĩe kĩũkwati. Ndeleva wa ambulance Masakũ na mũnene wake kũvutwa, ngalĩ ĩsu yeethĩwa yĩikua mĩio ya syathĩ. Na Mũsumbĩ William Ruto kwathana kana Kenya nĩkũvĩndũka myaka 10 yũkĩte. Vilingi wa maũvoo. Na tũyambĩlĩlya, mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ kwa ĩsyĩtwa Mũtwĩ wa Makũla kuma kũya Tala Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩwavũwa kĩtutumo nginya atiwa nĩ thayũ, nyũmba yake kũvĩvw'a na mwĩĩ wake o naw'o kũvĩvw'a nĩ ene nthĩ ala meĩ na ũthatu mwingĩ maiwetetwa wĩthĩĩtwe na mũkũlũlya ya ũng'ei. Ũũ akwatiwe masaa ma maisulũnĩ kĩosionĩ kya Ngonda, vala eũyĩte ng'ombe mũonza sya mũtũi wake, na akavinga ng'ombe ilĩ nyũmba ateo amanyĩka na amba ĩvitha, ene nthĩ mailasimĩka kũmũsyĩma na kũmũkwata. Matielo ma mwĩĩ wake nĩmooswa nĩ volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ Kangundo Level 4. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kwĩanana na kĩvũ wa kĩvalo kya Tala, Francis Mũlinge, nĩ kana ũng'ei ũtwaiwe masaanĩ ma wĩoo, na ĩtina wake kũkwata livoti yaumaalũka vamwe na atumĩa isionĩ sya ndũanĩ kũsyĩmana na ala methĩwa matwaisye ũng'ei wa indo kĩsionĩ kĩĩ. Nĩasya twĩ ũtukũ around saa 10 nĩtũkũnĩiwe simũ ũtũinĩ wa Mĩsoonĩ, tewa kwĩ ng'ombe syooywa kwa mũtumĩa wĩtawa Mũnyw'ĩia, vaa vakuvĩ na Ngonda. Na nĩtumie nĩ na assistant chief na mũtumĩa wa kĩsio, na twatavya ene nthĩ, na natavya deputy OCS Tala. Na nĩtweetha na ĩvuso ya ũfanikiwa kũrikava ng'ombe isu syonthe. Nĩasya nĩtweetha na information tanewa nesa nĩ ene nthĩ, matũtavya kana ng'ombe isu nitonya syũyiwe nĩ kĩng'ei. Nĩ mwanake ũmwe ũtũthĩnasya kĩsionĩ kĩu. Na ĩla kwaendwa kwake mũsyĩ, nĩkweethĩwa ng'ombe itano kwake na ingĩ ilĩ ivingĩte vu nyũmba. Na ĩla deputy OCS wooka, nyũmba yatũlwa na ng'ombe isu syooswa. Na we ndeĩ vakuvĩ, nũsembie. Ĩna teasiĩte vaa Tala Police Station, na ene nthĩ, na ene ng'ombe isu nĩmookaa na nĩmetha na ĩvuso ya kũsia identify kana nĩsyo. Ũmwe wa mũsyĩ ũla ũyĩtwe ng'ombe ithi weta kana nĩmathiũũka isionĩ kauta masaanĩ ma kwakya kũmantha ng'ombe ithi. Ateo kũlea ũsyona maikũnĩwa simũ nĩ ũmwe woo na kũweta kana nĩsyethĩwa imwe ivingĩtwe nyũmba na ingĩ mũsyĩnĩ wa mwene nthĩ ũla ĩtwaĩsye maũndũ ma ũng'ei. No mũnthĩ kwambĩĩa saa 9 sya ũtukũ, nĩw'o mwanake ũmwe tũsyaanĩwe umaala. Ambĩa atĩĩ, ngania nĩmbona vaa ngũsũlĩsye ũsũmaa na vai ng'ombe, nĩona ng'ombe ta itevo ikova ilĩ ata. Kwambĩĩa vu nĩtwathiũũka, nĩtwathi mpaka matu ma mwĩĩtu, nĩtwathi Malaa, tũendete yu mĩtavonĩ. Nĩw'o twakũnĩwa simũ nĩ mũndũ mũseo, atwĩa, mbona ng'ombe syĩ kwa mwana wa Makũla, ngania, na syaanĩsya vu. Yu kuma vu, nĩvo twamwosea action, na twooka, na ithuĩ twĩthaa twĩ na nake. Kĩla kĩvo, nĩwatũmĩwa nĩ wananchi vaa ĩnoka, yu ĩnethĩawa watũmĩwa nĩ wananchi. Ũũ ĩngĩ aelesya kana mũtũtia ti ĩndĩ ya mbee kũkonywa na mekonĩ ma ũng'ei, na ta ve ĩvinda wakwatĩtwe na ũng'ei wa ngũkũ kĩsionĩ kĩĩ, na methĩwe maithĩnany'a nake kũmanya ũndũ matonya ũmũkwata na kũmwosea matambya ma kĩ-mĩao. Na ĩtina myei ta vakuvĩ thanthatũ, vaa ũtũinĩ vathũkĩte vyũ, na mũndũ eandĩkĩtwe vala wooya ng'ombe myei ta thanthatũ. Kwoou wĩ mũndũ ũvesĩ nesa vyũ. O na ĩwe onambũyĩa ngũkũ nũndũ ĩnamwonie asembete ũtukũ, nauma namwona nesa vyũ, anamwĩa ngania ndwĩ vatinĩ naku. Ene nthĩ ma vaa maiteta masaanĩ ma wĩoo ta kwĩthĩtwe na ũng'ei mwingĩ matukũ kauta. Nyũmba syoo itũlwa ila mavingĩa indo syoo kũisũvĩana na nzangili, ateo kĩthuto kyoo kũlea ũsea matunda kũmanya ala matwaĩĩasya syĩko sya ũng'ei. Naĩ na nthenge nene vyũ. ya vakuvĩ 15,000. Naamũkie neethĩa iko ĩvunziw'e na mũomo waiwa ũtee, na neethĩa nthenge nĩendie. Na naamũka nathyũlũlũka kuku namantha nthenge naaĩwa. Na namantha yambaĩa vyũ. Na nyie navoya Ngai. Nĩa Ngai mbonie ũla ũyie nthenge ĩsu yakwa. Na Ngai mbonie nthenge ũla ũyie nthenge ĩsu yakwa. Na naumya nthembo na ikanisanĩ, na ikumĩkya nthenge ĩsu yakwa nthembo, nĩ kenda ũla ũyie oneke. Nyie ndiũvika vau, nĩkwĩthĩwa Ngai nũmbonisye nthenge. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nguma sya silikalĩ na kyama kya UDA itheete kwa kĩlungu kĩnene kuma mweinĩ wa thanthatũ kũisyaanĩw'a na kyama kya ODM kĩla kĩendee ũkwata nguma nthĩnĩ wa ĩvinda yĩĩ ũteti wa Finance Act. Kĩtumi kĩnene nĩ kumana na kũthũkũmĩthw'a kwa mwĩao mweũ wa Finance Act na ũla wambatĩtye ngalama ya mĩkalĩle kwa kĩlungu kĩnene. Ũũ nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wa TIFA. Ũkunĩkĩli ũũ ĩngĩ wĩonany'a kana kĩlungu kya 84 kwa ene nthĩ nĩ avinyĩĩku vyũ kĩũkwati kũisyaanĩw'a na ĩvindanĩ ta yĩĩ mwakanĩ mũvĩtu. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mwaka ũmwe kuma silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza yalika ũtongoinĩ, kĩlungu kĩnene kya 84 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ kĩiweta ũkwati woo nĩ mũthũku mũno. Ũu nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wa ikundi ya TIFA kĩũkwati. No kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana kĩũweta vai na kĩvathũkany'o kĩũkwati isyaanĩw'e na mwaka mũvĩtu, vala kĩlungu kĩngĩ kya 7 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ meũweta ũkwati wa nthĩ o ũndũ ũmwe na woo mo mbene nĩ ũendee nesa. How would you compare the economic situation, your own and that of your family, if you're in a family, compared to a year ago? And overwhelmingly, it's worse. Even government Kenya Kwanza supporters, three quarters, 77% say they're worse off. 91% who support Azimio say they're worse off. Ũkunĩkĩli ũũ wĩonany'a kana kĩlungu kya 39 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ meweta silikalĩ nĩyemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa vyũ kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Kĩlungu kĩngĩ kya 15 ĩũlũ wa ĩana kĩweta kana silikalĩ nĩyemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa mũinũ mwai wa ũlũsani, vala kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ o namo meũweta kana mathiĩ ma nthĩ nĩ mũio mũnene kwa nthĩ ĩno oyu. What would you say is the main challenge that Kenya government is facing in implementing its manifesto or its policies? Of all Kenyans, the one challenge that they could mention, 39% said cost of living, a different 15% said corruption, because they could only give one answer to this question. Again, you can see some contrasts between those who support the government and those who support the opposition, but on cost of living, not much. 42% versus 39. And with a margin of error of about plus or minus 1.8, almost equal. Almost equal. Kũkonya maũndũ ma ũteti nĩ kana kyama kya UDA kwa oyu kĩ na nguma ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ na Central Rift, vala kĩtongoetye na kĩlungu kya 27 ĩũlũ wa ĩana. Wiper yĩ na nguma nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba kwa kĩlungu kya 14 ĩũlũ wa ĩana, nakyo kyama kya ODM nguma syayo nĩ ĩlembetanĩ ya Nyanza na kĩlungu kya 46 ĩũlũ wa ĩana. Ateo kwĩanana na TIFA, nĩ kana ũkũmbaũ wa kyama kya UDA nĩũendee kũtheea, na mũno mũno kumanwa na kũvĩtũkĩthw'a na kũthũkũmĩthw'a kwa mwĩao imbya wa kĩnandũ. ODM has gone up 4% since June, from 18 to 22, and UDA has gone down 3% from 34 to 31. So, whereas in June we had a gap, a popularity gap of 16% between UDA and ODM, it's come down to 9%, a drop of 7%. Ĩngĩ, ũkunĩkĩli ũũ wa TIFA nĩ wa mũvanga namba ĩmwe minista wa ũseseei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, kwĩanana na ũthũkũmi wake nthĩnĩ wa kũkitana na ũvungũlu wa mũuo na kũthesya mũvĩa mũnini wa nthama, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, na ũla oyu nĩwe minista maũndũnĩ ma nthĩ sya nza, Ezekiel Machogu wa kĩsomo, na Mwandu Susan Nakhumicha wa maũndũ ma ũiiti, nĩmo mavingĩte namba ĩmwe nginya inya kĩ-ũthũkũmi mwaĩlu. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, ũthũkũmi wa minista wa mwaki na mauta Davis Chirchir nĩw'o wũkie ĩkusya methonĩ ma ene nthĩ. TIFA is not in a position to say, when we have these national power blackouts, is that really in any way the fault or the mistake of Bwana Chirchir? There are a lot of people below him who are dealing with power. So I don't know where the blame lies. But, you know, the responsibility starts with the person the president appoints to sit on top of that ministry. As for Professor Kindiki, it doesn't mean to say that insecurity is no longer a problem, but at least the CS is seen going out to these places, talking to people on the ground. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa ũiiti nĩyamũũngamya wĩa ndeleva wa ambulance ya sivitalĩ wa Mbiũnĩ Mwala, ĩtina wa ngalĩ ĩla ĩnatwawa nĩ ndeleva ũsu mũthemba wa ambulance kũkitanĩw'a ĩkuĩte mĩio ya kũua lĩu kyathĩnĩ, mevo masilia, maiko na makaa. Daniel Yumbya ĩngĩ nĩwaũngamya wĩa ovisaa mũnene ũla ũũngamĩte ndeleva ũsu, aiweta kana nĩmatũlĩte mĩao ya ũthũkũmi. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Doctor Daniel Yumbya ndaneena vaa nza wa sivitalĩ mũnene wa Machakos Level 5, ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na aũngamĩi onthe ma masivitalĩ me kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩwaweta kana ndeleva ũsu wa ngalĩ mũthemba wa ambulance akwatĩkanie akuĩte masilia, makaa, masaani, na mĩio ĩngĩ ya kũmbany'a maya kana mboka, vala yu wamũũngamya wĩanĩ e na mũnene wake nũndũ wa ũtũla mĩao ya ũthũkũmi na kũtũmĩa malĩ ya mwene nthĩ ũndũ vataĩlĩte. Ve ndeleva ũnakwatĩkanie akuĩte makaa na syĩndũ sya kũua na ngalĩ ya ambulance ya ũkua awau. Ambulance ĩno yĩ vaa nĩnĩmĩimpoundie, na yu yĩendee na ũvangi wa mũvango wa cleaning, nũndũ ndĩkua mũwau, yĩthĩte yĩ contaminated. Na ndeleva ũsu eĩtwa Daniel Mũsaũ Mũtukũ kuma Mbiũnĩ Health Center, na nĩnamũũngamya wĩa yu, kwambĩĩa yu, na mũũngamĩi wake ũla wa sub county ĩsu, o nake nĩnamũũngamya wĩa, nĩ kana athũkũmi onthe, etha nũnengetwe responsibility ya kũũngamĩa andũ, ethĩa ndwĩtonya ũmaũngamĩa, nĩtũũkũũngamya. Ĩngĩ nĩwongela kũũngamya maovisaa elĩ anene ma ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Matuu Level 4, ala wamaweta kana nĩmanaemete ũvika wĩanĩ na maema kwĩthĩwa na kĩtumi kĩanĩu kĩla kĩnatumie matavika wĩanĩ na kũtia awau maithĩna. Ala angĩ ve ma clinical officer elĩ ma Matuu, ala ve mũwau ũnaendie sivitalĩ na ethĩa matekw'o, na elĩ nĩmekwĩkanĩsya. Ũmwe ayasya nĩnaĩ kw'o na system yasiw'a yoneka ũngĩ. Kwondũ nĩnamaũngamya na naũnga team, team ĩla ĩtongoew'e nĩ director wa medical services, namanenga maende Matuu sivitalĩ meke inquiry na mainenga report yoo wa kwambĩlĩlya saa 8 nĩ kana nĩnengane directions ila ingĩ. Yumbya ĩngĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwakũlya maovisaa onthe ma ũiiti maatĩĩe mĩao ya ũthũkũmi na kũthũkũma ene nthĩ vate kĩkono, ndakũlya ona maovisaa anene namo kũvikaa isesenĩ syoo sya ũthũkũmi vate kũselewa. Kĩtuminĩ kyu ndaelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti nĩkwĩkĩa mũtambo wa kwĩyandĩkĩthasya ĩla mũndũ avika wĩanĩ kana biometric system, ĩla ĩkũtetheesya kũmanya athũkũmi ala meũthũkũma na kĩkono. Aũngamĩi ma masivitalĩ maitũ onthe ala manene, level 5 na level 4 syonthe, na nĩtweetĩkĩlana kana athũkũmi maitũ ala me masivitalĩnĩ, ala mathũkũmaa sub-county wĩa wa administration, mateũthi masivitalĩ, nĩnamaumya kũyu kwa administration, nũndũ wĩa woo matrainiwe kwona awau, masyoke masivitalĩnĩ, mone awau, nĩ kana twongele athũkũmi ma ũiiti. Nĩtũkwĩkĩa syaa mashini ya ũtala, nĩ kana kĩla mũiiti avika sivitalĩnĩ akethwa atonya kwosa saii wake, nĩ kana tũmanthe ala mekũka wĩanĩ na ala matekũka wĩanĩ, nũndũ twĩ na ripoti kana amwe maitũ maikũka wĩanĩ ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte, o na angĩ maikũvikĩĩa kũka wĩanĩ, resorting to kũthĩny'a awau. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5 kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũsumbĩ William Ruto nĩwatangaasa kana nthĩ ya Kenya nĩkwĩthĩwa na moalyũku ĩvinda ya myaka 10 yũkĩte na ndĩkethĩwe ĩtonya kũmanyĩka. Kĩĩ aneenie kavindanĩ kala ĩtongoesye kũvungũa ũmbano wa kelĩ wa kĩla mwaka, Second Annual Kenya Diaspora Investment Conference, nyũmbanĩ ya KICC. Ruto nĩwaisye kana silikalĩ nĩyeanĩwe nĩ wĩa ũla wĩthĩĩtwe ũendee wa kũsũvĩa ũkwati wa nthĩ. Ayĩelesya kana silikalĩ nĩyosete na kĩtumi mũno Akenya ala mekalaa mũingo na kwendeew'a nĩ ngwatanĩo nzeo ĩla methĩĩtwe nayo kwĩ nthĩ ya Kenya. Aineena kavindanĩ ka kũvingũa ũmbano wa kelĩ wa kĩla mwaka wa atandĩthya ma Kenya na ala methaa nthĩ sya nza na ũla watwaĩwe nyũmbanĩ ya mbũmbano ya KICC, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta nthĩ ya Kenya nĩkũkũsĩĩa ũalyũku mũnene nthĩnĩ wa myaka 10 yũkĩte. We are a great nation. I am very confident about Kenya, and I am very confident about the future. And I promise you that Kenya is going to change. This, our country. Take it from me. 10 years from today, people will come to Kenya and they will not recognize. We will have transformed this country in a very fundamental way. And it is going to take difficult, smart decisions, and I promise you we are very well underway in making sure that we change our country. Ruto eweta silikalĩ yake ta ĩkũtambũa na kwĩtĩkĩla wĩa ũla Akenya ala me nthĩ sya nza methĩĩtwe maitethya kĩthitonĩ kya kũkũsya ũkwati wa nthĩ. The diaspora's contribution through remittances has overtaken the performance of our major exports and now constitute a major anchor of economic stability and driver of investments in our country. This event, therefore, eloquently testifies to the government's commitment in delivering its commitment to the diaspora. O kavindanĩ kau, Ruto nĩwamaĩkĩĩthisye Akenya ala me nthĩ sya nza ũseseei woo nĩ kana maendee na kũtethya mawĩa moo na kũtũnga maendeeo nthĩ ya Kenya. Aiweta silikalĩ yake ta yĩendee na kũthũkũma kũĩkĩĩthya ũthũkũmi w'onthe wa mwene nthĩ kwa nzĩa sya mĩtandao nĩwaaĩla. For the diaspora to be involved in the socio-economic development back home, they have to be secure and flourishing in their host countries. As Government of Kenya, the security and safety of all citizens is our foremost commitment and most fundamental obligation, without which every other endeavor, including the conversation we are having here about investment, would not be possible. I committed to decentralize, automate, and digitize as many government services as we can, so that the diaspora can access them online and do not have to spend hours or even whole days traveling to get consular service. I can confirm, as indeed my PS Diaspora has, that we have expanded digital provision of public services to encompass 14,000 government services. And it is our commitment to ensure full digitization. Ala angĩ mevikĩte ũmbanonĩ ũyũ nĩ mũnene wa maminista na maũndũ ma nza Musalia Mudavadi na ngavana wa Nakuru Susan Kihika, ũla eũngamĩe kĩlĩo kya mwene kĩvĩla nzama ya magavana. We were having a light moment with the president here, and somebody said, "Ah, why are you selling KICC? The government talked about privatization. They did not talk about disposal." Each of the county governments has identified at least five value chains that are visible for aggregation and high prospects for value addition and industrialization. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ nĩmendeka kwĩtha na wũmĩĩsyo kumana na malelũ maingĩ ala manangĩtwe nĩ mbua mbingĩ ĩla yĩendee na kua, nũndũ silikalĩ ya Makueni nĩyĩkĩte mĩvango ya ũtũngĩĩa malelũ asu ĩtina wa ĩvinda ya mbua yavĩta. Ũu waneenwa nĩ amwe ma amemba ma mbunge ya Makueni ala maweta mbua ĩla yĩendee na kua nĩyanangĩte malelũ maingĩ isionĩ kĩvathũkany'o Makueni, na silikalĩ ya Makueni nĩyĩkĩte mĩvango mĩseo kwaĩlya malelũ asu isionĩ kĩvathũkany'o kaũndĩnĩ ya Makueni. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Bernard Mũtola nĩ MCA wa wodi ya Mbitini kaũntĩnĩ ya Makueni aineena na Vilingi wa Maũvoo nĩwaweta kwa oyu malelũ maiseũvĩka kumana na ndaka mbingĩ. O ĩngĩ aiweta ta maminĩte kũneena na silikalĩ wa kaũntĩ ya Makueni nĩ kana mbua yathela malelũ ala manangĩkie methe maitũngĩwa. Mbua nĩyuie mũno, malelũ maitũ nĩmakuiwe mũno, kĩla vandũ Makueni kwa generally, malelũ matwaiwe, na twasya nĩ mũvea kwa Ngai nũndũ wa kusya mbua, tũtĩtũla mbua makosa, lakini ta county assembly, twasyoka mbunge, mwaka ũsu ũngĩ, nũndũ tũkasyoka mwei wa kelĩ, nĩtũkasisya mbesa ila syĩvo kana syanĩte ũseũvya malelũ, mbua yathela, na ethĩwa itĩvo, nĩtũkaneena na gavana nĩ kenda twĩke na supplementary tu, nĩ kenda twĩkĩe mbesa ũseũvya malelũ. Kwoou andũ maitũ maikathĩnĩke mũno, tũeke mbua yambe kua, oyu kwa oyu malelũ maisoveka. Nũndũ mashini ila iseũvasya lelũ nĩ mashini nene, na itilika oyu malelũnĩ syĩka kwananga. Kwoou twĩyũmĩĩsye, mbua yathela nũĩla tũisyoka tũseũvye malelũ maitũ. Ũneeni ũla wathingĩlĩlwa nĩ memba wa mbunge ya kaũntĩ ya Makueni kuma wodinĩ ya Masongaleni, Brian Nzoka. Mbua nĩyũkaa na maũndũ maingĩ maseo na angĩ ũkethĩa nĩmatatisya mĩvango ĩla twĩthaa tũyĩkaa kĩla ĩvinda, ta mathĩna ma malelũ, mũno kĩsio kyakwa kya Masongaleni. Nĩ isio syĩ kĩvathũkany'o katika kaunti yitũ ya Makueni. Malelũ nĩmavikĩĩe kwĩthwa makwetwe mũno nĩ mbua na makanangĩka kwa kĩlungu kĩnene. Lakini twĩkũlya andũ maitũ methwe na wũmĩĩsyo ĩvinda yĩĩ ya mbua, na yamina ũthela, ithyĩ ta atongoi moo tũtongoew'e nĩ gavana witũ, Gavana Mutula Kilonzo Junior, nĩtũũmantha ũndũ tũkũ address mathĩna ala makwete andũ maitũ, no kenda wĩthĩe kĩla kĩndũ kyonthe nĩkyasyoka nzĩanĩ ĩla kĩthwaa kĩ. Kavindanĩ kau, MCA wa wodi ya Thange Eric Katumo nĩwaendeea kumya ũkany'o kwa ene nthĩ ĩũlũ wa kũkĩla mbũsĩ kavindanĩ ka mbua mbingĩ ĩendee kua isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Aiweta kĩĩ ta kĩkũendeea kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ. Mbua nĩendee na kua na nĩthuthya andũ maitũ mekalike mbũsĩnĩ. Ona ethĩwa kĩw'ũ kĩana ata, so long as ndũnambũlĩka mwĩthĩle ũkathi mũndũ kĩw'ũ kĩana, ndũkate ũlika ũsĩnĩ, eteela kĩw'ũ kĩnyae. Na no ũkĩle. Kĩla kĩngĩ, nenda ũneene issue ya sukulu. Ndĩnekie basi, ndĩnesia bursary 3 million sya thayũ. Na nĩthuthya ndũ extend kavinda kanini andũ maendee kwosa bursary. Kwoou nĩkũlya syana syonthe sya Thange ward, ala monthe maumĩte kũndũ kĩsionĩ kĩĩ kitũ, ma apply bursary, nĩ kana twĩtha January syana syĩsyoka, twĩmwe na 100% transition ya kũthi sukulu. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Livoti ĩsu yake Kennedy Mũlinge nĩyo kwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ wa mbee. Nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. You came into my house and then you stole my entire family from me. Are you following me? Who is as crazy as I am? Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kũkwata Bwana utabaki kuwa Mungu wake Kathy Masila, vinyĩĩa *401*947#, na ũyĩkĩa pin yaku ya M-Pesa. Ukitenda mema na mabaya, maana wewe Bwana utabaki kuwa Mungu, milele utabaki kuwa Mungu. Ladies and gentlemen, esteemed guests and cherished friends, 2023, we invite you to join us at Aslead Institute headquarters in Warte Town, Makueni, for the consecration day of Dr. Peter Mulinge, the esteemed founder and president of Aslead Institute, Africa Servant Leadership and Development Institute. Witness this momentous occasion with the consecrating ministers, Archbishop Dr. Arthur Kitonga and Bishop Kefa Omae, both from Redeemed Gospel Church. Dr. Mulinge's dedication to servant leadership and development. Kĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa, wasiwasi nĩ wake thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka, Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina 1 mala 2, 0702657199. Ngai nakũathime nũndũ wa kwĩkĩa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Nĩtwasyokethya. Mũandĩki mũnene wa kyama kya kũtetea mavata ma alimũ KUPPET kaũntĩnĩ ya Kitui, Kioko Mũtui, vamwe na nguthu ya alimũ kuma isionĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩmenda nzama ya kũandĩka alimũ TSC kũandĩka alimũ asu na ala methĩĩtwe maisomethya kĩvalũa masukulunĩ ma Junior Secondary School, JSS. Aĩ nĩ ĩtina wa alimũ asu kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩmaweta kana TSC ĩvanĩte kũendeesya ũthũkũmi wa kĩvalũa, kĩndũ kĩla maendee na ũleana nakyo, ĩndĩ nĩwenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kũandĩka alimũ asu kwĩsĩla mĩtalatala mĩseo ya ũthũkũmi ũte na kĩvalũa. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mwandĩki mũnene wa kũtetea mavata ma alimũ Kioko Mutie nĩwakomana na kũkwatene na alimũ ala methĩĩtwe maisomethya junior secondary kwa kĩla maweta kana methĩĩtwe maithũkũma ungu wa kĩvalũa kana contract ĩla ĩte ya kũtũngĩlĩlwa, ĩndĩ maiweta nĩmavikĩwe nĩ nzeke kana contract ĩsu nĩkũtũngĩlĩlwa mwainĩ ũũ. Kĩndũ kĩla maweta nĩ ũvĩtũkanu na wendi woo, na yu menda nzama ya kũandĩka alimũ TSC ĩmaandĩkĩe vala Mutia wakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kwĩthukĩĩsya kĩo kya alimũ aa. With me are intern teachers who are teaching in our junior school, and they have presented their petition, their grievances. They accepted their contract on a promise that on 31st December, when this contract comes to an end, they will be confirmed as permanent and pensionable employees of TSC. At this juncture, there are many rumors doing the rounds that they have been requested to renew their contract beyond 31st December. Mutia aineena ĩtina wa alimũ aa kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo Kitui nĩwamenda ayumbe vamwe na atongoi angĩ kũsukumĩa kĩo kya alimũ aa na kũĩkĩĩthya nĩmaandĩkwa nĩ nzama ya kũandĩka alimũ. I want to urge the government, the Minister of Education and the employer TSC to urgently confirm these teachers, christened Mogus, so that they can have better terms, they can have a better working environment. These teachers have been underpaid. 17,000 shillings cannot sustain a teacher who is well schooled, who has the requisite papers, and who is working with his peers, her peers, who are being paid better and who have better terms. Alimũ aa meweta kana kũlea kũandĩkwa kwoo nĩ ũkũno mũnene kwa amanyĩw'a ma junior secondary na mathingĩlĩla mayĩsa kũleelya mũũngamo woo mũvaka maandĩkwe. Not want to sit and wait only to find out that in January we are extending our contract. We are not ready to do that. We are facing a lot of challenges. There is no way I am a teacher of history and government and I'm given from the JSS schools to teach integrated science. We want to tell TSC very well, if they want to waste the generation, they are doing a lot of mess. I cannot be a teacher of humanities and you trust me with your children to teach them chemistry and biology. That one cannot work. Ĩngĩ nĩmaweta kĩo kyoo kĩthĩĩtwe kĩte kwĩthukĩĩsw'a nĩ nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC, o na kwĩthĩa masukulu amwe ala methĩĩtwe maithũkũma mate na myako ya kwĩana na kũtumwa ũthũkũmi woo wĩthĩwa na mathĩna. Yu alimũ aa menda kĩo kyoo kya kũandĩkwa kĩthukĩĩw'e vamwe na mawĩthyũlũlũko ala methĩĩtwe maithũkũmĩwa vamwe na amanyĩw'a mathĩnĩkĩwe no kana kũendeea na wĩa woo mateũthĩnĩka. 17,000 haiwezi lisha familia, hata huwezi vaa vizuri. Mabibi wameenda nyumbani. Mabibi wameenda. Wenye wako na family wanaumia, kama mi naumia. Tukiangalia katika the other ministries, wenye wako intern wanapata mshahara ya 30,000 and above. I wonder what is happening in TSC. We are being told to renew contracts. We are not going to do that. Ndĩ ripota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na tũisonga na mbee, ndongoi kyamanĩ kya Pamoja African Alliance, PAA, ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ nĩsyaumania vanene ũneeni wa ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio, evo mũtongoi wa NARC Kenya, Martha Karua na David Murathe kwa kũweta kana syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kauntinĩ ya Lamu nĩ sya kwenda kũng'uthũla mbaĩ ya Ekuyu kuma kauntinĩ ĩsu. Maineenea kauntinĩ ya Mombasa, ndongoi ii niwetie kana ũneeni wa ndongoi ii wĩ na kĩeleelo kya kũvalany'a mbaĩ kĩvathũkany'o na ila syĩkalaa kauntinĩ isu. Angelina Mose nũkũtũelesya. Neenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, ndongoi ii nĩsyaweta kana ũvungũlu wa mũuo ũyetetwe nĩ kaũ wa kĩmbaĩ. Maiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩtatĩte vanene kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩu kwa kũete maovisaa ma ũsesei. Kwa hivyo tusilete siasa katika swala zima la usalama ndani ya Lamu. Martha Karua akaendelea kusema kwamba watu wao, yani akisema haswa bila kuficha kwamba Wakikuyu wanaonewa ndani ya Lamu. Sisi tunaona ni swala la mwizi kumwita mwenzake mwizi. Kwa sababu vipi utalia wewe kwamba watu wako specifically kwamba Wakikuyu wanateswa katika eneo la Lamu na kuilaumu serikali ya Ruto kwamba serikali ya Ruto imewadhulumu Wakikuyu hususan Uasin Gishu na sehemu za Lamu. Mimi napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Ruto. Kwanza, katika jambo kubwa sana amelichukua ni kwamba baada ya miaka 20, kwa mara ya kwanza tunao wahusika wakuu wa usalama ndani ya kaunti ya Lamu ambao hawatoki katika jamii ya Wakikuyu. Hii ni very bold move ambayo Mheshimiwa Ruto ameichukua. Maanake miaka 20 ilikuwa kuanzia NSIS, DCI, County Commissioner wanatoka katika jamii ya Gema. Hii ilikuwa sio sawa. Sasa kwa sababu hizi hatua ambazo zimechukuliwa na Kenya Kwanza na Mheshimiwa Ruto, watu wameanza kufeel ile heat. Sisi tumwambia Mheshimiwa Ruto, endelea hivyo hivyo. Nĩmakũweta kana ũneeni ta ũũ kuma kwĩ ndongoi sya kĩũteti nũtonya kũete ngusanĩsyo na kaũ kwĩ mbaĩ ila syĩkalaa kĩsionĩ kĩu kya Lamu, ũndũ ũla ũtonya kũete ũvungũlu wa mũuo. Lakini mkitaka kutumia sheria, itumieni sawa sawa. Deputy President alisema kwamba hii ni serikali, kila mtu ana share, na sisi tuna share yetu ya Lamu. Share wake watakuwa ni share kushinda, na sisi tuna share yetu ya wapi? Ya Lamu. Kwa hivyo tunapozungumza hivi, Muradhi anaposema ikiwa serikali haiwezi kuchukua hatua Lamu Mpeketoni, watakuja wenyewe. Na sisi tuwaambia, ikiwa nyinyi mtakuja wenyewe, na sisi tuwasubiri nyinyi mtakaokuja. Na mara hii, ikiwa mgeni akija, mwenyeji hatopona, basi tuwahakikishia huyo mgeni pia ndo hatoponya naye. Na hawa watu ambao wanajipiga kifua kwa uchochezi ambao wanautoa ya kusema kwamba sisi, maanake clip zinaendea kila siku kwamba sisi tumechukua leo women rep, tumechukua senator, tumechukua nini, na kwamba tunajipanga 2027 mpaka MCA wote tutachukua. Haya matamshi kama haya, kusema la kweli, mimi naona kwamba ni matamshi ya sawa sawa kweli, ya kwamba wale wenyeji mmeweka katika sehemu gani katika utawala wa kaunti nzima ya Lamu. Sisi kama chama cha PAA tumejitokeza na kulaani vikali tamshi kama hizi ambazo zinaweza kuleta utovu wa usalama katika kaunti ile. O na wĩ o vo, ndongoi ii nĩsyaweta kana ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ kya Lamu ũthoothetwe vanene nĩ ngusanĩsyo sya itheka, ĩndĩ ti kĩĩ ndongoi ii ikũweta, vala makathĩa vanene silikalĩ nene kwa kũkitana na ũvungũlu wa mũuo kwa kũete maovisaa ma kwĩana kĩsionĩ kĩĩ. Kwa nini leo mtu wa Lamu, ikiwa Kenya ni moja, kwa nini leo mtu wa Lamu akitaka passport mpaka atoe birth certificate yake ya babake na nyanyake? Na kwa nini wewe mpaka mwanaharamu wenu yuatoa kitambulisho chake tu ndio apewe document? Kwa hivyo sheria yatumika kwa kutukua ardhi zetu tu na kutukua mahali petu tu, mbona kwa document haitukuliwi? Ama kwa nini vetting ya Mombasa na Lamu ifanywe na mtu wa kutoka bara, hajui tofauti ya Mtangana na Mbarawa na Mswahili na Mbajuni? Mtu akifanya application ya passport, ikae miaka 3 yuafanywa vetting. Mwenye kumfanya vetting ule hajui hata kitotoro kimoja cha Kibokoni. As PAA, we are standing with wazee wa Lamu, and we are requesting the government to leave them alone. They said the truth. Wanawasulubisha kwa kusema ukweli. Pwani imetumika vibaya for so many years and people now are getting used to mistreating us, including our elders. So let them not push us too hard, because we may decide to take a different course. You know, if you start to stop a river, it will definitely change course. Sasa ikifika wewe county commissioner kidogo, pengine deputy ama kidogo umepewa kidogo UDC, lazima awe mtu wenu. Siku zote wakuwa pale, sisi hatujalalamika. Leo kwamba angalau tumepata mmoja, kuna ulalamishi fulani hapo ndani. Kwa hiyo point kubwa yetu ni kwamba kama wapwani, chama cha PAA kimeamka. Kama mtu anafikiria kwamba tumelala, basi wakati huo tutalala huko kwingine, lakini kwa pwani hatutalala, tutaamka mpaka kesho. Kwa hiyo nafikiri message ndiyo hiyo, na kama kuna zaidi yengine, basi chairman nafikiri atakuwa, kama kuna maswali pia utaulizwa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene nthĩ ala matwaanĩe na mĩtambo ya leli isionĩ sya Mũtito Ndei na Kibwezi nĩmakanw'a kwĩkonya na wangangany'a wa malĩ ya leli ĩĩ, mũno syũma vala aa meũkwatĩkana maitũla mwĩao ũũ mekwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Aineena ũmbanonĩ wa wanda OCPD wa leli wa kĩsionĩ kya Mũtito Ndei, Geoffrey Osanan nĩwenda asyai ma isio ii kũkany'a syana syoo ila syũwetekana tasyo mũno syĩkonasya na viasala wa ũta syũma sya leli. Aiweta mũndũ w'onthe ũkwatĩkana na malĩ ya leli ta ũkũkũmĩwa kĩvungo kya maisha, o tondũ mwĩao mweũ wa kũsũvĩa malĩ ya leli ũnanenganie mwolooto. Iko kitu inaitwa reli. Sheria kidogo sasa imeanza kubadilika, na hiyo itaenda kwa vijana, kwa sababu mara mingi wizi ya reli iko kwa vijana na watu ya katikati hapo. Hii mwezi ya Disemba vijana wako nyumbani, na tungependa sana tuwe na wao milele na milele mpaka wakati Mungu anasema waende. Sheria sasa inasema hivi, ukipatikana na chuma ya reli kiwango ya 500 grams, wewe utafungwa maisha. Huyu mtoto ambaye uko nayo, utakuwa umefurahia nini wakati mtoto anashikwa kwa sababu ya kufanya wizi ya chuma ya reli? Vile mheshimiwa mmoja alisema hapa, tuchunge watoto, tuwaeleze, kwa sababu kuna wale hata wanafika kiwango ya kurusha mawe reli, train ikitembea. Ukipatikana, sitafurahia, lakini kwa sababu ile nyumba sio nzuri. Mimi ningelipenda ile amani mko nayo hapa, tuishi kuwa na hiyo amani. Hii wizi ndogo ndogo, watu ya nyumba kumi mshirikiane namna hiyo, tusiwe nayo, kwa sababu tunapenda kila mtu aishi maisha yake. Isio sya Mbeere syĩwetwe tasyo itongoetye nthĩnĩ wa ũseũvya, ũthoosya na ũnywi wa nzovi mbatane. County Commissioner wa Embu, Jack Obuor, nĩwaelesya nĩ kĩtuminĩ kĩĩ maendeesye ũkunĩkĩli kũĩkĩĩthya kana nzovi ĩno ndĩnathoow'a na kũnyuwa ĩvindanĩ ya sikũkũ. Nake ndongoi ya aka Njoki Njeru ayumya ũkũlyo kwĩ asyai kũĩkĩĩthya kana syana syoo nĩ nzũvĩĩku na mayĩeka kũmaandĩka mathũkũme mĩũndanĩ ya mĩraa, kĩndũ kĩla kĩnatumĩte ĩvinda yĩ vau ĩtina vethĩwa na maũsũngĩo mathũku ma kĩsomo. Tuko na information kwamba hapa Mbeere North na Mbeere South, hii ndio headquarter ya zile tunaita counterfeit alcohol. Kuna hizi bia ukiona inakaa kama ile imetoka KBL, Kenya Breweries. Lakini ukiangalia hiyo bia, hata ukitingizika, utapata kwamba hiyo kinywaji iko na shida. Kuna jambo zuri kuliko mtoto kwenda shule na kupata elimu, lakini najua area hii tunapanda muguka, kweli si kweli? Ithe tutirarima muguka guku. Shule zikifunguliwa, tafadhali wazazi wetu tukubalie watoto waende wasome, wasiambuke kwa mukei. Tunajua kwa mukei, mathiĩ cukuru mambe meke atĩa? Mathome nĩgetha mũrutwo ndakathiĩ cukuru aĩ mũtongu gũkĩra mwari, tondũ kĩthomo gĩkawaũrĩra vau. Syatilĩka ndatĩka 13 ĩtina wa saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nethĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.